សូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គសូមជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនជនរួមជាតិក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសទាំងអស់ជាទីគោរពរាប់អានខ្ញុំសូមជូនការផ្សាយសម្រាប់ព្រឹកថ្ងៃប្រហោះ១០០ខែមករាឆ្នាំថោះបញ្ញសាពុទ្ធសករាជ២៥៦៧ត្រូវនឹងថ្ងៃទី២៨ខែធ្នូគ្រិស្តសករាជ២០២៣បាទនៅក្នុងការផ្សាយបន្តតរបស់ទូទស្សន៍សម្លេងអ្នកស្កាខ្មែរនៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទខ្ញុំមានប្រធានបទ ចំនួន២ដែលត្រូវលើកយកបបកស្រាយចែកជូនបងប្អូនលោកអ្នកនាងកញ្ញាទាំងអស់បាទទី១គឺបកស្រាយអំពីប្រេជីហ្វូណុនបាទនៅតែជាអាចកំបាំងបាទប្រេជីហ្វូណុននៅតែឋិតនៅក្នុងភាពអាចកំបាំងនៅឡើយបាទហើយប្រធានបទទី២គឺបកស្រាយអំពីយើងកម្រិតតាមព្រឹត្តិការណ៍ដែលយួនបង្កើតបាទ កម្រិតតាមព្រឹត្តិការណ៍ដែលយួនបង្កើតគឺប្រធានបទទី២បាទយើងដឹងថាយួនវាបង្កើតព្រឹត្តិការណ៍ហើយប៉ុន្តែយើងនៅតែរត់តាមព្រឹត្តិការណ៍នៅតែវាយរឿងនឹងតដែលណាវាយអាក្បាលមេវាវាយក្បាលអាយួនវាយហ្នឹងអាព្រឹត្តិកម្មទៅអាយួនព្រឹត្តិកម្មទៅហ៊ុនសែនហ៊ុនម៉ាណែតហ្នឹងវាយអាមេកំពូលហ្នឹងកុំទៅវាយអ្នកណាអ្នកណាផ្សេងវាមិនត្រូវទេ យើងវាយវាយចំអាក្បាលវានោះអាក្បាលមេវាមិនអ្នកបកើតនោះបាទអលែងតែញ៉េញ៉ៃញ៉ៃញ៉ៃដឹងថាហ្នឹងបាទគេបកើតហើយនៅតែដដែលណាដដែលវាយតែយួនវាយតែហ៊ុនសែនហ៊ុនម៉ាណែតទៅវាយទៅមិនខុសទេកុំទៅអាហឿងកបិចកបុកណាចេះចោចេះចោអត់ប្រយោជន៍ទេជឿខ្ញុំណា ដាក់អាយួននឹងវានៅអ្នកបង្កើតព្រឹត្តិការណ៍នឹងឲ្យយើងវាយភ្លេចវាយវានៅតែរឿងហ្នឹងឯងដដែលបាទហើយខ្ញុំនេះប្រធានបទទី២ខ្ញុំចង់បាទប្រាំផ្សាយទៅអ្នកឡាយមួយចំនួនបាទប្រាំផ្សាយទៅអ្នកឡាយមួយចំនួនហ្នឹងបាទយើងដឹងថាគេបង្កើតព្រឹត្តិការណ៍នៅតែវាយអារឿងព្រឹត្តិការណ៍នឹងដដែលបាទ ខ្ញុំអត់ទេខ្ញុំវាយតាណាវាយតាមេបង្កើតនឹងបដ້ອຍនឹងខ្ញុំវាយអាវាយអាយួននឹងបដ້ອຍនឹងបាទវាយមេវាបាទអូនសុភីបាទវាយអាយួនហ្នឹងណាវាយអាពពុះទឹកហ្នឹងវាយហ៊ុនសែនហ៊ុនម៉ាណែតវាយតាបីអ្នកហ្នឹងគឺមិនខុសទេកុំទៅញ៉ែញ៉ៃធុដងមិនធុដងបាទឯណានោះអត់នេះទេ អត់ត្រូវចំណុចទេអានឹងវាបង្កើតឲ្យយើងវាយណាវាបង្កើតព្រឹត្តិការណ៍យើងវាយនឹងនៅតែវាយមួយថ្ងៃណាណាណាឥឡូវយើងនេះមើលចំណុចខ្សោយរបស់វាគឺយួនហ្នឹងហើយយើងនិយាយយួនបានអាយើងនិយាយយួនបានអានោះគឺចំណុចខ្សោយរបស់វាហើយយើងវាយអានោះវាយត្រូវហើយបាទយើងវាយត្រូវហើយដាក់ទៅ កុំទៅអារឿងស្អីណាណីណាណីអត់បានការទេជឿខ្ញុំណែបាទយកវីដេអូអាហ៊ុនសែនហ៊ុនម៉ាណែតទៅមកវាយវាមកវាធ្វើអីខ្លះវាធ្វើអីខ្លះហ្នឹងហើយបាទហ្នឹងគាត់ខ្ញុំចាប់ដើមបើកឆាកតិចបងប្អូនណាបាទមករីករាយឆ្នាំថ្មីទាំងអស់គ្នាបងប្អូនបាទឆ្នាំសកលជិតដាច់ហើយនៅតែ២ថ្ងៃទៀត៣ថ្ងៃទៀតចូល បាទចូលដល់ឆ្នាំសកលឆ្នាំថ្មីហ្នឹងបងប្អូនណាបាទហ្នឹងហើយប៉ុន្តែភាពប្រសេមរសាមនៅក្នុងប្រទេសជាតិរបស់យើងគឺនៅតែដដែលវាអត់មានផ្លាស់ប្ដូរទៅណាបាទអ្វីនៅក្នុងប្រទេសរបស់យើងគឺប្រជាជនរបស់យើងប្រទេសរបស់យើងនៅតែមិនរួចផុតពីកញ្ញាំដៃពួកអាចញ្ជក់ឈាមរបស់ហ្នឹងបាទនៅតែមិនរួចផុតពីអាជនផ្ដាច់ការរបស់ហ្នឹងបាទណាយើងចង់បានឆ្នាំថ្មី មកប្រជាជនយើងប្រទេសយើងមានឈ្មោះបោះសម្លេងលើឆាកអន្តរជាតិយើងចង់បានប្រជាជនយើងមានសេចក្តីសុខចង់បានប្រជាជនយើងមានសុភមង្គលមានសេដ្ឋកិច្ចរីកចម្រើនជួបជុំក្រុមគ្រួសារយើងអត់ចង់បានឆ្នាំថ្មីឡើងបែកបាក់ប្រត់ប្រាស់ក្រុមគ្រួសារម្ដាយឪពុកនៅក្នុងស្រុកបាទកូនភៀសខ្លួនមកក្រៅប្រទេសប្រត់ប្រាស់គ្នា ស្លាប់ឪពុកស្លាប់ម្ដាយមិនបានជួបជុំគ្នាយើងអត់ចង់បានបែបនេះទេបាទយើងអត់ចង់បានបែបនេះយើងចង់បាន
ở bên chân em thay dương ban từ chụp chung ở bốc mà đai bom phaon nơi phun cũng nát nơi sọc cũng nát chụp chung kia bà sợ bay đi đi còn tai phụ à là bom đây là cha nó đi phụ à cái che vô nó đi việc bom bay cầm cua xa bom bay mà bom bay bom phaon kia mình ở chụp chung kia mà dương miền cà sọc đai trăng chụp lại đi bà cần vi bò ống bà xuống đây bong ạt cũng mang chập đầm chèn mà đong một tay hơi rương bong vụ sùng công khoái than là phiệp gặp tới phiệp về tình nghĩa cần là bà vi bò ống bà chuẩn bị xua bong phổ dương ở khnì xuống xóa cung một căn cặp sai một to vào tu sầm lên nhà ska khmer nâng YouTube đó bỏ tu sâm lên nè sạc mai bạc chấm sông xoa cùng tặng ọc nế bỏ bỏ nế bà khi ông xài bà chìa clay tích tế tế mình chìa vang bà màn tế bỏ bỏ nế bà và cùng xàm ai vãng hay ôn diễn xú xây hà thông xây hà thôn bà diễn thuần mà lì chùn bà John Apollos, our country will never be peaceful. CPP government still run our country và dương ở trong ở we run our country dương forever đi dương trong stop cầm ở we run forever đăng tha bộ vót cái nãy bạn và chị chốn đi về chia bộ vót mới để yun bạc cất lên và chia bộ vót cái nãy bạn và chị chốn đi bộ vót đám cứ chia bộ vót cái nãy bạn và chị chốn bộ vót đám bộ vót cái nãy bạn và chị chốn cứ chia bộ yun bạc cất và chăng việc bạc cất vào đi hay chị ta với bà to mà tôi là lời đi lòng cắt cho non bộ bộ là nâng cư sắp tại cái nạp bà chị chôn bạc vật Campuchia bây xin em bằng bây khai dương ốc phẩm an liên nẹ mà đó là đi cái nạp bà chị chôn đi dương ốc phẩm an liên nẹ tiết dương ốc phần tích liên nẹ tiết đòi xa cái nạp bà chị chôn đi cái nạp bà chị chôn vua đi bà nè cái nạp bà chị chôn vua đi bà chung mua là o nè bọn tai bia mình đai thưa đầm bay bị chi chốn này phụ việt thưa đầm bay tai ẩm nai mà việt thưa đầm bay tai mà việt ti nè việt thưa đầm bay tai do tật đầy mà lốp đai là thập tai phiệp mua cái nạp bị chi chốn bị xăm để chui bị chi chốn bọn tai bia mình chui bị chi chốn để anh ấy bị chui thật khné với cầm cua xa với bà đấy đập bay tạm nay nhưng thôi bây giờ bảo vệ thế cái nào phạm chi chôn đi mà chân dương, tầm khác là lâu phải chi chôn dương mà cầm ao bây giờ chung mua phải chi chôn dương từ đại chung mua cái nào phạm đập bay kinh chậm đánh mà bây giờ chung mua phải chi chôn men còn tai bị đại chui phải chi chôn thế mà do chung mua bom ôn nâng cái nào phạm phải chi chôn nâng chung mua phải chi chôn nâng do chỉ niêm nâng còn tai thiệt bật vì mình ban bỏng ra phải chi chôn thế vì thưa ba bà chị chôn tê mà cái nạp bạ trao cái nạp bạ giòn chuôn cái nạp bạ chuôn thế này đi à đấy chẳng bong bà ôn bà chị chôn chia mà cha bà tê chia mà cha châu quyết là mình men bộ vía tê sứt nó lỡ bong bà ôn tê mà sứt nó lỡ bong bà ôn bà chị bà rót tê đấy nhưng ai stop vía ban ta mà nhưng ai stop vía cầm ao vía ran ban ta mà cầm ao vía ran ban ta nhưng ai thưa ban ta mẹ thôi bán đi, hỏi ta sọc kia từ, nè sọc kia từ, xa mà kia kia từ, dương thôi bán ta, mà mẹ bị khăng bị âm mà tại nè bà bốn, nè, vì mình chỉ làm nai bị chia chôn tê, nè, chẳng phù biết về khai nữa, khai làm nai bị chia chôn nè, vì mẹ khai trả lời cả bao nhiêu nào tê, công dụng hơn mượn bao nhiêu luôn, mà bảo viên nơi đắc non bờ tê viên nơi căn cô cho bó công sừng khâm mà rồi chiết tiết của mình che về đây mà công sừng khâm che hà cái nạp bạ chào plon là cái nạp bạ yun đúng không viên mình ai che về bàn đây đấy vị thi sa yết sa dương thử họ vị thi sa thay thưa mà dương mình ai tục ở viên nơi thưa ba bờ chi chun thưa ba bẩm plan bờ tê chiết dương đo pe na tê tê mà bọn con khơi sạp hai thay thay này mà bọn con bán khơi bật cả thay thay này
chỉ biết xét bà đại chất quân chuôn cả cả đá bà ông để môn tư mai cầm bà chìa cọng bà ông để môn tư nế khẹt mà khẹt mọt chụp mà khẹt mọt chụp để đập bây tờ tết sna bà lão vạt nế mình tờ tết sna này dô bái tết chìa tết sna bà ông tết sna bì rương phơi lọ phơi thò phơi lột ấy nâng mình mến chìa rương tết sna này dô bái tê bọn tay bùa bia ham bram ham khọt rìa ràng và mình ơi bọn bàn tết sna còn là tết sna chụp chùm khmai khmai chụp chùm khmai khmai này dây kiểu bụi khmai khmai xả lãnh khmai còn mình bàn đây bộ việc khai chá việc khai khmai cả đà khmai lư khmai krom nâng chạp đầy khí nhỏ ngay nâng việc khai tật khmai dương nâng xa mà kì khí nha chạp đầy khí nha việc khai bền tên bụi dùa nâng bà dương nế tờ dương chắp đây khí nế dương ruộng xa mà kì khí nế khám ai cả đá khám ai cả rõm mà dương ai thua ở vua nâng bày mà dương ai thua ở vua nâng bày nế bây giờ mẹn khá lăng ấy ná tê vô tờ xa sẵn kriêm ọt chân khám ai đây nhầm khoản bẹp vô tờ xa sẵn kriêm ọt chân khám ai đây bà nế ai thua tờ trước chứ mày miên sao ra đảm rịch bà dương miên ăn đã chết miên ấy nơi control nè bà nè dương thở miên ca to su rơi bỏm ra dương công tử khai bộ bìa bà hai nếp phây chả nó bỏm ôn hai nếp phây mặt đo chả nó nè xa mẹ bà tê chết bỏ dương mẹn chỉ rương lên sao ấy tê mẹn chè tha ô ở chè thần dây tê kì liền biên hai kì vô hai vì vô bắt tờ hơi rồi ngay đến dừng thưa ấy về mình bàn tê dừng thưa ấy về mình dừng thưa ấy kịch ca dừng thưa ấy mình bàn tê sập ngay nè lư mong ổn khai cam chiêu cầm đến vậy bị sệt vinh mà nè tranh mong ổn khai cam chiêu cầm không về kha nè dừng thưa ấy bàn thì dừng chụp chung kia lư bị bay nè làm nè chụp chung kia mình bàn phong mà về bổng bay về cũng tích dương về tam đan dương nè nó còn được nhóm chủ nghiệp đã đo bom ổn dương chân bà bộ pha kéo chủ nghiệp xuống tam bất cục đã bạ bạ trang thường mình trâu châu rụng bọc nó đập bấy xâm rạch bạp ôi chào sao bà trâm trâu ơi bà tờ châu rụng ta cầm đo ta vì nâng hóa là nát nâng cầm đo vì ạp miên ban ấy tê bà nế dương miên nè dương tha dương miền nè quan tro tràn rọp liền nè bầy liền nè bẻm liền nè và bầy liền nè bẻm liền nè dương tràn dương đằng nè bia vận tải dương vừa bị thi nâng tại đây bia mình oi tại chỗ luôn bắt nâu và nè dương nơi tại dương lắp đôi vô được bị thi nè mà lắp đôi vô được sát mây nè ok, lời khi nhóm cho bà thiền bọt bảo vệ này. Bà thiền bọt dưỡng cứ bà thiền bọt để khi nhóm trở lực cho bà bọt sài nâng ngay ní. Cứ bọt sài ẩm phí rương bệnh trị phu non nâng. Bà nâu tay chị ạt cầm băng lại bà bệnh trị phu non nâng. Bà thiền khơi anh ta rương nâng ở toàn chọp ấy. Mẹn chị đại trời bà chọp chạp tới rương bệnh trị phu non ấy. Bà vì nâu tay chị ạt cầm băng. Ạt cầm băng sở mẹp khám ai dương phong ạt cập băng sở mẹp dương phong ạt cập băng sở mẹp bà sở mẹp xa ra đầm rích sở mẹp bị phốp lô phong rương chị bây chị phu nón này hồi mẹ chữ rương rương ạt cập băng nó không bà tê ra biến khám ai dương chữ mùi nâng dương này tế ở thế vì chữ rương ạt cập băng mùi nó lơ bị phốp lô bà vì bẹp bọn tờ nâng rương mà rương mô lật hàn còn tọp dụ thịa chân nít đã chỉ rương sầm khăn mình men chi đầm bay chẩm đánh xe tử cách ấy tê bởi chi đầm bay chẩm đánh xe tử cách vì chi chú năm hai mình tâm nức hơn chi vì mà sao mình vì mà nà tất môn sao mình ngay nâng ấy tê bởi vì phóng chi vì chi chú năm hai vì mình thầm mà chọn chi ấy bê nâng tê bóng bóng thử kích đo chẩm đánh đi mà
vì mình thử thì chắp đầu một chiếc ấy nó khơi cái một chiếc phu non phu nang ấy nó bên đi tì ai xua ta bán lôi mà bên nào chi bậc miền ấy mà sen mà riêng ấy phong nó người ta bán lôi mà bên nào chi nhé bấm chạy chân tao kể như vậy thật chạy chân khăng kỳ kể như vậy trứ khăng kỳ nhé chọt kê tha thì dây mình bật ọt phò tang ấy cho thành dây cái như vậy thật chạy chân phèm pon liên đờ la nhé chạy chân lôi chân phèm pon liên đờ la đã bay một chi bay chi phun non nưng khăng kê à cái này khăng từ lung tung chang khăng màu điều kê nhé bà tôi kia này dễ tới trời trăm chậm nói vì mẹ nó rương tha chi pre phu non nâng chỉ lẽ cả nạ bà kỳ hai tha đập bay nhé rock si rồi mới cả tha kỳ cho âm ô du đập bay plap đồ bị chật cam ấy chẳng hết á mình mẹ chỉ rương nâng tới rương cứ rương chân mà hay chỉ ta chân đây mà đòn rương đi mà rương bẹp bòn tới nâng rương mù lật than tọp dô thia chân nâng nông bà thầy cảm chia bẹp bòn nâng chị bẹp chị ní bẹp bòn tới đó nâng sở bọt riêng cả lãnh bẹp cả lãnh cả lãnh bà cụ bông phai riêng bà bẹp chọp nê tên nâng bà chân bẹp chị bẹp bình ní tới vì tới chân nâng sở bọt nâng kẹp bà chân nâng sở bọt nâng kẹp hay bẹp chọp nê bẹp chất nê nâng sở bọt riêng nâng và rương đi phải chỉ rương môi để ăn cầm bằng nơi tại chỉ ăn cầm bằng nó cứ chỉ rương môi sầm khán thông một phật và ai muốn về mẹ bà ra mượn tha chi cả nó bắt bóng xe từ cách biết đi vì ở bên bà ra mượn tha muốn bắt bóng xe từ cách ấy thế ở miền tây muốn về ở miền tây bôi ở hướng tha chi tới thời bắt bóng xe từ cách biết đi ở đây nhé chỉ break phi non phu non chi say nào về ở miền khoa lượng kẻ do lấy tha muốn bất cả cam, nè, ayon, bùa biến nó cứ ayon bẹ đùa nó biến, bây giờ yuan cho mà bằng mực, bây giờ yuan cho mà khay, giờ yuan cho mà cà pì, còn nang biến, tam bất yuan bây mà từ khoai khoai ấy biến hướng tha, bắt bằng xe từ cây em xe từ cây biến bây giờ xe từ cây bị khmer bàn cả cột nó, chạm bạch ta chi phải phun non nó bị bàn chạm đánh xe từ cây bị khmer, bị bàn chạm đánh xe từ cây bây giờ ta cô hôn nâng do ta ao bia bà rồi ta chăn nâng chạy lôi kê máu rọp quan liên rọp mơn liên nâng việc bàn từ bia ta ngó nâng để cầm chạy ta ngó mà mơn pi quan liên nâng còn là bàn từ vua nước bà man hay buôn quan phải am hỏi liên đà la ba ta hay này à cầm chạy chân cầm chạy bò là thế không mà vì do ta ao yuan này hay vì chậm nhanh ba ta hay đang vừa hướng ấy vừa khoa khoai ở hướng tha chi bảy đang tới bắt bắt bò đó sẽ được cái yuan về ở tê vì ở bắt bò đó sẽ được cái yuan thì ở tê yuan về thầy khai việc thầy prui hướng bằng tha chi bảy này tới và về thưa ơi này chân nó mà chân nó về chọn cắt nó à cặp bao thông thông nó bà chênh chôl cặp bao chậm băng vô thía nó chậm bao cặp băng vô thía chân nó về chênh chôl chòng pi sầm bót riêm mà đo phun bính nó để bắt bắt cá với lươn thôi mà với ai chở lát lươn nè mà với ai chở lát tam sầm bót phong với ai chở lát tam tần lê phong nè với sơn đàm miên phun mà sa với cu đôi hai với cu đôi hai với thở thơ sầm kềm chênh pi cả lại na tư cả lại na nè chẳng về mẹ bỏ lôi bỏ tuần họ bòn liên mà ơi thôi đi nè bỏ lôi bỏ tuần mà họ bòn liên ơi thôi đi à nâng bẹ bòn tận nâng rương cả chị break phun non này cái hậu break phun non đầy trôi nè tiệt phong nè vì chăm bay tập cho bà phun non cho mới đầy trôi đầy trang ấy cái trang bàn chmua mà mê ô chết từ từ hơi nó hơi nó chọn bàn chua thiệt à tu ngô đạ tư à chua nó tu ngô nè say na hôn sen ba mây chụp buộc ai say hơi nó đạ tư à nó đạ ban nè
hôn sen ba đồng mây chụp buộc ai sai khai nâng đã tới lạ lơ tục nâng ban có mà do à chú mua ai đi tẹp tắc nếp tẹp tắc nâng sai khan sai nâng hay nơi ta cất ở hướng do chú mua một chú học chú mua nâng áp đê chi phu non này thật thiệt vô trang ban chú mua một nâng tờ vì khu tầm mô anh ấy một nâng tờ ban chú mua chú học mua nâng áp đê nâng tiết này công ta đạ chú mua bà công ta đặt cho mua ấy pre chi phu non ấy cho học cho môi ấy mà pre chi đang trong chưa tham mình ai tranh được đuôi tệ trong chưa tham mà rồi phe rồi mình ai tranh được đuôi tệ nhé bà tranh được đuôi cứ biển miên vì biết thông mà bà biển miên vì biết thông mà bắt bò đó nhé hôm nay đó bỏ hôn mà này rằng bà sân chỉ hiên chi break nâng á à duôn việc việc đo à mà này nâng mà thấy buồn máu rồi đứa vui á bà về thôi xì à hôn mà này nâng việc mình ao việc mình tốt kì nè bà sân chỉ break chi nâng hiên tranh mẹ nè à mà này mình ai cho chương chi để vô làm tay không ai bán mà thấy buồn máu trăm tâm mơ được nè chấm phnol có hiền phnol đấy, duôn việc mình nói chính thì à, bảy chi phun non đúng không? Nè, bố việc đằng, nhé, hay bởi bảy chi đang tranh tới cứ việc passport đó, bảy tê bảo vía, passport đó, swat phe bảy tê bảo vía, mình passport sẽ cái gì? Passport đó, swat phe này yêu thi, nè, này yêu thi, nhé, passport khăng nữa. Và bà bò khăn mình mẹ thòm ra nè mình chân vì mình chích tê chích mình nuối tê vì bà lông chích tâu mà nuối tê nè chích nâng mà mẹ chích ở hướng đông bay đất sẽ được cách đất ai văn ai ai chlong cắt ai nà bì kè bì cổ bột bì sổ mốt chôl mà đó phân hông bình ấy tê bì muốn phai nâng phai trừ đại tá phai đại cổ bông phai phân hông bình nên vì muốn chơi cái bà thông tranh châu ban đấy ta, con ta tâm ta khởi mau nên mà à bóp nên bị chết ta bom sạch mà ngay bom sạch do từ lục nè bom sạch từ lục bằng từ một bom sạch từ lục bằng bây giờ bom sạch từ lục nè bằng từ bốn nè bằng sau về lục ấy bom sạch lũ ai duôn bom sạch cho bom sạch lần việc thôi ơi nè mà rẹp tờ lê nó việc rẹp mà nè bà vì chết là tờ chi vì chết là bồm tới việc bạc đầy trồn màu bạc đầy tẹp phải chia bộ đoạt trồn màu nè mơ bóng bóng bơ tam tờ lê bà xạ nâng chọc tới khơi nhé bạc xót cho màu bóng bóng nơi khang kiến xoay nơi khang ấy bà sọc lực đây sọc ấy cho tới đó nên nó tam tờ lê nó cứ bạc sọc chôn mà cho hoa tất cả bạn chẳng về đi hay vì chơi tới ruộng tôi tới tờ lê nâng chẳng bán với chồng với cả chị chẳng vì à mình ai cặp bao thông cho chỗ bán đôi lực muốn đó nè mà sợ căn bà thằng ngày nếp sai tại mình anh chẳng mà trong ca nghe bài chứ quạt rồi vốn hay nhạc lát quạt chư ấy chẳng tới bà chia sầm đại riêng miệt thập ở đây bây sai pro nó còn toàn xuồng phong coi chẳng tới ngày nít đặt tới tại anh sân đó và sân chỉ có tầm nế cầm ca nghe nào có tầm nế còn anh chơi cho luôn một bà đó nè bà chẳng tế và nít tế cứ tàu tại anh sân đó nè tàu tại anh sân này bà còn xuyên ngay thà chi break nâng chụp bẹ bấm nó chân vòn co nâng ai bóng chụp bẹ nó cứ ta chụp bẹ về one call về lớp về one call rồi tiếc hay bong xương nghe bàn tay dưỡng cầm khoa lưỡng song do lôi à từ câu hôn do từ song chân năng được ó từ lôi bộ viêm miên hóa hồi hóa quan liên năng phẩm môn do từ song chân được ó ọt miên khmai dưỡng na chụp bẹ thì ọt miên thì ọt miên thử chập và chia bộ đất khmai na mà nẹt thử song thì phải buộc xây máu năng ọt bàn mà đo đây phải chia chân na ọt miên bàn phải chơi mà đo phải chia chân na xây máu nó cứ đập bay tại tờ cầu viên làm bay tại hôm nay bạn phụ viên ta và
chạy máu nó chạy lùi chân chạy lùi ấy máu nó cứ đập bay bốc ở lùi cầm cua xa vía và nè bốc ở lùi cầm cua xa vía mẹ máu bong bồn dương bị chia bọt dương bàn tự tu bị ăn nâng bàn mà đi mà sen nó hay mà chẳng ở khmai là song khuyên khmai bồ rọt khmai là song ấy chẳng muốn phụ viết lại bị lợi bị ẩm ná chứ thử chạp phụ viết tưởng ở song tưởng lôi việc cọp nơi khổm đây khổm ấy nơi na nơi tia na nơi ấy na cái đăng tưởng ngó ngó ngay nưng lôi giờ tự cô hốt nưng vì ở trong cả tình yêu kia thế vì ở do tự đại tình yêu kia thế lôi việc phụ việc phiền chớn cứ việc cọp nè việc đại nơi không khleang việc đại nơi không khổm đây khổm ấy việc tình miệt tục chỉ phải xét việc tình miệt tục mà chỉ phải xét việc tình miệt tục mà nè chẳng cứ thử tay vô mau tưởng ngó nè tự do tự song chân song ấy nhẹ lớn căn hôm nay tham ấy chấm non tham ấy nhẹ chia thập tay lớn tự tự rập ô thằng o bà ở về song thằng o ở về song thằng o bỏ mồ cho mau bên thằng o mía bỏ man video tự lệ na man chập xua chấm lời thằng o chập phải xua chấm lời thằng o cái biên rốt ruồi tê cái biên rốt ruồi tê ấy còn thay anh em mà tạ ấy nô nè cổng tha sẽ miễn ong cả đại chiêng mà mơ nè ấy ná cái thơ vẫn bay